Ɛeslama-nwen, kunwi s Leqbayel yettqelliben axxam ittubarken. Ḥessiset i rebɛa n ssaɛa amek tzemrem ad tesɛum lbaraka-agi Rebbi. Abrid n bunadem ur ifessi ara zdat-s si lebda ɣer lefkak am uḍaḍ. Saɛa saɛa isefk-as ad yextir gar sin iberdan anwa deg-sen ara yetbeɛ. Ma yella d lmumen n tidet, d Rebbi ara t-irafqen ad yuqem agzam lɛali. Yettwakteb imeẓẓuɣen n lmumen-nni ad slen deffir-s awal n win i s-iqqaren: "Ataya ubrid, lḥu deg-s", mi ara iqleb iman-is ɣer yifes neɣ ẓelmeḍ. Ccher-agi nettmeyyiz amek izmer bunadem ad yesɛu axxam ittubarken anida ttidiren imezdaɣen-is di lemɛacra, lehna d lefraḥ. Ɣef wayagi, agzam ameqqran deg tudert ilemẓiyen ilan d lmumnin n tidet d wa. Yeɛni, ad xtiren anwa ara icerken tudert yid-sen. I yilemẓi, anwa ara yuɣalen d tameṭṭut-is, i tilemẓit, anwa ara yuɣalen d argaz-is, alaxaṭer tudert ara yidiren lwaḥid ad idum si temẓi-nsen armi tewser-nsen. Zik deg tmurt n Leqbayel, ilemẓiyen ur sɛan ara lḥeqq ad xtiren iman-nsen deg ddeɛwa-agi. D argaz i d-ittaɣen i mmi-s yiwet teqcict ara d-yextir netta. Ilemẓi acḥal d abrid ur yettwali ara tin ara yuɣalen d tameṭṭut-is, armi d ass mi ara teddu tislit. Tura ttbeddilen cwiya leɛwayed. Lebɛada deg temdinin anida qqaren lwaḥid ilemẓiyen d tilemẓiyin deg yiwet tmeɛmert. Tteffɣent lwaḥid ɛinani deg uzniq. Lezwaǧ n tura mačči am zik, ilemẓi yesɛa lḥeqq ad yextir tin i yebɣa, taqcict tesɛa lḥeqq ad tugi. Lameɛna ulama lḥuriya-agi telha deg yiwet lǧiha, ila diɣen deg-s lxuf i win ur nettqellib ara lebɣi Rebbi. Iḍ-agi, akked lǧemɛa i d-iteddun, ad nmeyyez ddeɛwa-agi n lezwaǧ. Ad nmeyyez acu ara iqelleb ilemẓi deg ṭṭbiɛa n tin ara yuɣalen d tamaɛunt-is. Ad nmeyyez diɣen amek tezmer tilemẓit ad tisen ma yella win i tt-issutren d win i yextar Rebbi fell-as neɣ ala. Yessefk diɣen ad tfehmem, hedreɣ ɣef lezwaǧ umasiḥi d tamasiḥit, gar sin ilemẓiyen iqeblen Sidna Ɛisa Lmasiḥ d ameslak-nsen. Ala ɣef lsas-agi iǧehden n laman ara ibedd lebni uxxam-nsen, mebla ma ad yeddrem deffir kra iseggasen. Wid izedɣen deg tmura n lɣerb ad ssnen llan aṭas ilemẓiyen tura i ttidiren lwaḥid mebla ma zewjen. Ila yiwen ilemẓi i aɣ-d-iketben ɣef ddeɛwa-agi. Ncallah tettḥessiseḍ iḍ-agi a gma. Ala dat ddunit ur nettagad ara Rebbi i ixeddmen akkenni. Deg wayagi ttxalafen lumuṛ n Rebbi. Kunwi tturebban deg tmurt anida medden skabaren ttagaden Rebbi, ur ttidiren ara lwaḥid sin ilemẓiyen alma zewjen. Wid ur nxeddem ara akkenni ttusemman dat leḥram. Win yettqelliben axxam ittubarken, axxam ara ibedden, ur ibennu ara ɣef leɣlaḍ. Tafat d ṭṭlam ur ttmeǧǧazin ara. Acu ihi ara yexdem lmumen tidet? Amek ara iḥeqqeq lebɣi Rebbi deg ddeɛwa-agi n lezwaǧ? Sidna Ibrahim d lmumen yettwassnen deg ddunit irkul, yettukaber, ibedd d lmital fell-aɣ, ulama ula d netta mi yella d bunadem ifennun, yeɣli saɛa saɛa. Wid deg-wen yesɛan tektabt n laṣel n ddunit s teqbaylit neɣ s taɛrabt, La Genèse s tafransist, qelbet tasuret 24 ad teɣrem i yiman-nwen amek i yufa Sidna Ibrahim tameṭṭut i d-ihegga Sidi Rebbi i mmi-s. Sidna Ibrahim meqqur deg leɛmer-is lweqt-nni. Tameṭṭut-is, Saray, ɣef teslam ddurt iɛeddan, tesɛa 127 sna mi temmut. Mi tt-imḍel Sidna Ibrahim, isiwel-as i uqeddac-is, iḥka-yas acu d lecɣel i yesɛa fell-as, yeɛni ad iruḥ ad iqelleb tameṭṭut i mmi-s. Sidna Ibrahim ixdem akka alaxaṭer yumen d Rebbi iheggan ayagi, tin i s-ilezmen i mmi-s. Ataya ihi lḥaǧa tamezwarut i ilaqen i yilemẓi ilan d lmumen tidet d laman. Mačči kan ad tamneḍ s Rebbi, a gma, lameɛna ad tesɛuḍ tteḥqiq belli win i k-ixelqen d netta i iheggan abrid n tudert ilan zdat-k. D netta diɣen i iheggan ayagi, tin ara iduklen yid-k, tin ara yilin d tamɛunt-ik, tin ara icerken axxam-ik. Acu ara tqelbeḍ amezwaru gar tilemẓiyin i k-d-izzin? Amek tessneḍ, a weltma, ilemẓi ad d-yextar fell-am Ṛebbi, ad yuɣal d argaz-im? Mačči d zzin i imeɛnen aṭas deg ddeɛwa-agi, lameɛna d ṭṭbiɛa i imeɛnen. D Ṛebbi i yessnen ṭṭbiɛa mkul yiwen, imi d netta i aɣ-ixelqen. Ala d netta i izemren ad isdukul argaz s tmeṭṭut iɛedlen, iwakken ad ttubarken, ad ittubarek lezwaǧ-nsen, ad idum. Ihi, lḥaǧa tamezwarut ilaqen deg ddeɛwa-agi d laman, d tukkla ɣef Ṛebbi. Lḥaǧa tis snat, ad tafem ur teshil ara ma ur tqeblem ara ayagi Sidna Ɛisa Lmasiḥ d ameslak-nwen, la akked Ssid-nwen ittḍebbiren fell-awen deg wayen akk txeddmem. Iyyaw ad nɛeddi tura ɣer teḥkayt-nni n Sidna Ibṛahim. Netta isiwel-as i uqeddac-is, yenna-yas: "Ad k-zgileɣ s Sidi Ṛebbi, ur tettaɣeḍ ara yemmi tameṭṭut si teḥdayin Ikananiyen gar zedɣeɣ, lameɛna ad truḥeḍ ɣer tmurt-iw, ɣer taxrubt-iw, dinna ara s-d-taɣeḍ tameṭṭut yemmi." Acu tent-yuɣen ihi at tmurt-nni anida yezdeɣ Sidna Ibṛahim? Acu ɣef i s-yenna i uqeddac-is ur ittaɣ ara tameṭṭut yemmi-s si gar-asen? Awal n Ṛebbi yessefhem-aɣ-d belli at tmurt-nni d zaniyen, ur nettagad ara Ṛebbi. D lbaṭel imezdaɣen-nsen, at temdinin n tmurt-nni, i yesḥersen i Ṛebbi ad iḥkem fell-asen, ad ten-issenger s tmes i ten-isserɣan akk. Amek ihi ara yesdukul Sidna Ibṛahim mmi-s di lezwaǧ s yiwet n teḥdayin n tmurt-nni? D lmuḥal fell-as zdat Ṛebbi. Deg Inǧil ttwafen imeslayen i iḥermen i lmumen n tidet ad iddukel di lezwaǧ d tin ur nelli ara d lmumen n tidet diɣen. Ittwakteb i lmumnin n Sidna Ɛisa: "Ur dduklet ara kunwi d wid ur nettamen ara seddaw yiwen uzaglu." Alaxaṭer, anta d lemɛacra yellan gar lḥeqq d lbaṭel? Anta d ccarika yellan gar tafat d ṭṭlam? Ataya lmital ara fehmen wid izedɣen deg lexla. Kul ass tettwalim wid ikerrzen, saɛa saɛa ad twalim xalfen sin yizgaren yellan seddaw yiwen uzaglu. Wa ad ijebbed sya, wayeḍ sihin. Dɣa ad iḥkem fell-asen bab-nsen, imi di lemxalfa-agi i mxalfen, ur zmiren ara ad kerzen adref iqeɛden. Tfehmem, ay atmaten d yessetma, akken i yella lḥal, ma yella lmumen n tidet ittaɣ tin ur nelli ara d lmumen n tidet. Neɣ ma tefka iman-is tin ilan d tamasiḥit i win ilan d ineslem, neɣ seg ddin nniḍen. Wa ad ijebbed sya, tayeḍ ad tebɣu ayen nniḍen. Iwakken ad tili dima lemxalfa gar-asen. Ɛni Ṛebbi yezmer ad ibarek axxam am wagi s lefṛaḥ d lehna? Ulamek. Ihi, issefk-aɣ si lebda ad nefhem ur izmir ara i umasiḥi ad d-yaɣ tineslemt. Ma yella ineslem issuter tin ilan d tamasiḥit, issefk ad tugi. Awal n Ṛebbi iqqar-asen i imasiḥiyen: "Beddet s unṣaḥ deg lḥuriya s i aɣ-irra Lmasiḥ d leḥrur. Ur ttarrat ara iman-nwen seddaw uzaglu ad tuɣalem d aklan." Ihi lmumen ittqelliben lebɣi n Ṛebbi di lezwaǧ, ama d ilemẓi, ama d tilemẓit, issefk amezwaru ad yamen belli d Ṛebbi i iheggan ayagi abrid zdat-s. Issefk-as imiren i lmumen-nni ad iqebbel ayen i yettamen Ṛebbi i wid i t-itebɛen s nniya n wul. Yeɛni, k imeslayen-nni ay neɣra seg lina belli ur issefk ara ad iddukel lmumen netta s win ur nettamen ara am netta. Ma ulac, ur tettili wara lemɛacra deg uxxam-nsen. Lḥaǧa tis tlata ara yexdem d ta, ad iṭaleb i Ṛebbi ad t-irafeq ɣer tin neɣ ɣer win i d-ihegga ayagi fell-as di lqesd-is, akken ixdem aqeddac-nni n Ibṛahim. Netta iṛuḥ akken i s-yumer Ssid-is ɣer tmurt n watmaten-is, dɣa akken i d-iwweḍ iẓẓul, iṭaleb-as i Ṛebbi ad t-irafeq ɣer tin i d-ihegga ad tuɣal d tameṭṭut n mmi-s n Ibṛahim. Ataya wayen i iẓẓul aqeddac-nni, yenna-d: "A Sidi Ṛebbi, Ssid n Ibṛahim, semlil-iyi-d ass-agi s wayen bɣiɣ, sken-iyi lǧuda. Aql-iyi tura beddeɣ zdat tala, qrib ad ffɣent teḥdayin deg yemdanen n temdint, ad d-agment aman. Tilemẓit iwumi ara iniɣ: Seknu asagum-im iwakken ara sweɣ, ad tini nettat: Sew, yerna ad sweɣ iluɣman-ik, d tagi ara yilin tin textareḍ i uqeddac-ik, mmi-s n Ibṛahim. S wayagi ad issneɣ tsekneḍ lǧuda i Sidi. Kečč neɣ kemmini ittqelliben win neɣ tin ara tcerkeḍ tudert d axxam. Xdem akken ixdem aqeddac n Ibṛahim, netta am kečč am kem. Yeɛweq amek ara ixdem, ur issin amek ara yebdu. Mi as-issuter ssid-is ad yaf tmeṭṭut i mmi-s. Lameɛna, aqeddac-nni am ssid-is, am kečč, d kemmini ittḥessisen iḍ-agi. Ila d lmumen issnen Ṛebbi, dima iǧawab i tizila wid ittqerriben ɣur-s s nniya n wul. Keččini, neɣ kemmini ittqelliben lebɣi n Ṛebbi ɣef lezwaǧ, hḍer-as i Ṛebbi. Ini-as lebɣi-inek, neɣ inem. Ad tḥeqqeqeḍ lebɣi-ines, netta, deg wayen yeɛnan lezwaǧ, dɣa ma s laman tettekleḍ fell-as, ma s unṣaḥ theggaḍ ad tqebleḍ kan tin neɣ win ilan d lmumen am kečč, am kem, ad k-isken Ṛebbi, ad kem-isken Ṛebbi kemmini, akken ixdem i uqeddac n Ibṛahim acu ilezmen, ama telliḍ d ilemẓi, ama telliḍ d tilemẓit. Win iṭalben i Ṛebbi ad as-isken abrid ara yetbeɛ deg wayagi, ad icekker Ṛebbi si ɣer zdat ɣef ubrid deg-s i t-irafeq. Ḥessiset i ucekker i d-yulin seg wul uqeddac n Ibṛahim mi d-iǧaweb Ṛebbi i taẓallit-is, mi s-imla taqcict ara yawi i mmi-s n ssid-is. Netta ikna, iseǧǧed zdat Ṛebbi, inna: "Ad ittubarek Sidi Ṛebbi, Ṛebbi n Sidna Ibṛahim, imi ur yeǧǧi ara si ṛṛeḥma-s. Imla-yi-d Ṛebbi abrid s axxam n watmaten n Sidi. Lḥemdullah." Kunwi ay atmaten d yessetma-w deg Lmasiḥ, ma deg iberdan-nwen akk tettmuqulem ɣer Ssid-nwen, ma tettkellem fell-as, ad iqeɛɛed abrid-nwen, ad ken-yawi ad tedduklem s tin neɣ s win si tzemrem ad tebnum axxam ittubarken deg Ssid-nwen Lmasiḥ. Dɣa lwaḥid ad tcekrem win ixeddmen fell-awen akin nezzeh i wayen tessutrem neɣ tettxemmimem. S tdukli ad tebnum axxam ara yerren lɛaḍima i yisem-is, axxam ittubarken i d-ihegga fell-awen netta.